Check 1, 2. Testing 2.
le mau ia le ua mai ona toi fausia ina se tasi o Faamoe tele o lea o lo i te tonu o le tātou programme o le Faamanatuina o le ono sul Tausaga Ole Tutoatasi o le tātou tunu leila on talimalo e foi le afioanga nei o vai moso wa le Faamoe tāua ia ele to tau whailo ia le nei foi monta ia po le fale foi nei o le mau ia tele ia se tala whaasolopito o le tau mo whenga mai o le Tutoatasi o le tātou tunu talo mai le Tausaga tasi le afei sala uno sfululua ia ina ua talia foi le talo sanga ia anai o tātou matua a ia le sa mo moli atu I malo o fatasi ia ma talia ia ave ai tātou ma malo Tutoatasi o malo sauloto e pu le lava e ona tangata nu o le fale nei o le mau sa whapena ona fausia le ulo I fale ia o ngā tutonu le muai ia ngā luenga ia ale mau I le Tausaga tasi la fevesala lua sifulu Tausaga le nā ulo ai fausia ai le ulo ai fale o le mau lea sa tāpena ina ia I le telo Tausaga ua tona ai ia le mau nei ia sa awai ni so tamali I longa o le atunu ia meise o le afioanga nei o vai moso ia whapena ai fo I le ngatau nei vai moso ia nisi fo I o tamali o le tātou tunu ia na whapena o na whaisao ia aua le sa ilinga o se sa o le tonga o le tātou malo ia le ua tātou sapi ai nei ma o mali ia I le nei fo I Tausaga lua fe lua sifulu ma le ono ina uono sifulu whaai Tausaga ia talu ona tātou saolonta mai ia I pulenga whaankolone ia I taimi o si amani whaasolo mai ai New Zealand se o lava ina tua o mai New Zealand Samoa I ona lava tangata ia e pulea e tātou lava ia o le whale nei o le mau ia e tele nisi o mea sa tupu toe mana tua ai o te loi le ise iso tātou tunu ia ele pasi mai lu mai nei le afioanga vai moso ma sile silane I le whale nei o le mau e toe tō mana tua ai I le se telo o Tausaga ua tonai ia I le telefo I le tala whaasolopito na masaa I le tonto ia ma mali li waini so tua a o le tātou tunu ia ono o le tau mawhainga ina ia mawhai ia ono tātou sa o lonta mai ia ini pulenga ia whaankolone o le whaaftaina I le li ia le uono sul Tausaga taluan tātou Tutoatasi ai o le silifia ia o le whalele nei o le o tau fausia lava I lunga o le tūlanga whale ia sa fausia I le ulua I whalo le mau lea sa whapena ona whaatino ai le tele o tonu whai ia a le mau ia e pei ona tāpena ina ia I le tau mawhainga lava ia o sa tātou fo I malo sauloto ia o le taia nei e ui lava ina palasi wanga matimunga ia ai le o tuuai ia le fuafuanga ma le tāpenanga lea sa mai ona tāpena ina e te tau ona te tala ina I le taia nei o le wafio mai le pa I o le afio anga nei o mai moso ia taunu mai ia o le ua leva ona ia pa I a fo I mal mamangu o le afio anga I li ma faipule ia tainane fo I le sao whainga tina mata mai tai ia a le malusi o le nuu ma le afio anga awa ia le Faamoe le so se teimi ona taunu mai fo I le o nisi o tātou malo whaaloningia I ona ina na afionga I la mamalu le malo Tutoatasi o Samoa le afionga le tuia ana tui ma le lifano va le toa sua lau vi le lua ma le masiofo a o le ua taunu nesio sui o le fono sui tofia le ua taunu le afionga le tamainga ia tuia atua tupua tamas efi ma le masiofo ia filifilia le foi ua taunu ia le afionga le papa ia tia tasio sui o fono sui tofia a le foi ua sao faia ia afioanga o I la tau foi o le sao fainga minista ia ape ona ave ai masui lava le tātou malo o le fo itala ia o le tātou malai nei o le ua e tāpua iai ia le pa ia o le afioanga ia teinane ni susui o le palemene e pe ona tau mo fai mai moni mauina ia le nei Faamoe tāua ia e tele nisio nai whanau ia maiso le tupulanga lalovaua ia o le alavala tau te
sa ili whaalumanga ia i tūlanga o le amtaina mai o le mau movement ia po le mau ia o le tūlanga fo'i o la tō fo'i tāpenanga ia o ngā wao o le tala whaasolopito lea asio tātou tunu o le luma o le whala o le mau ia i le to e whaailoa le tātou tunu o wāpei o le taumawhainga lea sa iai ia le silia ma le iwa sifuru tausanga ua tona e ia le sa whaapipi nai le ingoa Samoa mo Samoa e pila fo yo no tausi le sila ia i le telo taimi ia pa e pasia i lo mane o le afio ango vai moso ia i la vale la papolo tusi ai le Samoa mo Samoa wa pe o le maurena le sa tau ave nisho tamali i o le tātou tunu ia i la tau walango mau i tisa ia pu le lava e Samoa ona lava tangata le alai aile na mau Samoa mo Samoa ia ai whaatala whantu i le mamalu ma le pai o le tātou tunu i la tau le na ua whaafo mai mamai mo mai i whaasara launga tu sao ka le siu fonga o Samoa le tu ipi ia me se fo i o le tātou wala anta le televisi le TV iwa pe ona a wina tu sao tuai whaasara launga mai nei le afio anga o vai moso palasi le fo i timunga ia i le tūlanga o iai le tala whātai nei ia maise o le afio anga o te loa ia ua lewa nei tā pena ia le nuu ia maise o le tūmalo ia wa alfa moe moe nei ia ele na o le nuu fo i o vai moso ma le afio anga o le fo i e tā pena ai le tūmalo whaleata ia awa ia le wha moe moe le nei ia o se tūlanga le tele le fo i mo le mawina ia le anga mai foi o ni isi o nai whanau ia o se mōni mauona lea ilo la tau fo i soifua ma la tau fo i ola tukua i se teimi o iluma ia o le a fisilingi sa e iai le teimi na toi te tala ai le whale le maulo na toi whausia ina ai o se teimi o inoma ia o na wha manino lea o nisi o vaenga o le a le vaenga lea o le a fai ale a fai i le tātou whalo le mau le wa na o mau le tala ia o le a vea mataanga wha mataanga le tātou tuka whale le o le mau ia o te lo se teimi o luma sa no foi ia tu le toa ia matabali i foi o le a fioanga ia se i wha ai noa i le fuanga ia le o le a iai le tātou mauta ia po le tātou whale leo le mau ia i nei i le nuu po le afio anga o vai moso. Ia o nisi o puna kalame o le tātou ono sifuru whātau sanga e ma e ufo i le mātaina, ma le mātangofia o nei puna kalame ia o le ua toi au mai ai le nganga ia o le tātou toi te pafo i le itua i le tau mawhainga mai ia o le tātou tutoatasi mai lava le tausanga ia e tasi le awhi iwa se lau ono sifuru lua se i o mai le nei tausanga e lua afe lua se fulu ia ma leono ia e mana tua i foi ia nei wha moe moe ia nisi o toa le tunu ia na wha au nuua nisi foi ia sa wha pena o na malingi ia le tonto ia pe o na iai le whionga foi ia tupua tamasese le lava na malingi lono tonto ia ma wai lona soifua ona o le sa i linga lava ia o le tātou sa o le tonga ia e pei foi ona iai ia le la wha moe moe le o tātou taunu mai ai to talaina o le tātou whale nei o le mau ia ai o le atu ia tātou me puata ia i lunga o le tātou malai ia i le taunu mai foi o nisi o tātou malo ia o le ua mwhai o le taunu mai ia i nei i le tātou a fioanga po le nuu nei ia o vai moso i le nei foi tai au.
Ya, sila mai le tatu tunu. Alana ua mai le afionga le tamainga, afionga ya tua tupua jamsise efi le masiofo. Ia I yola afionga. Amase fo yola na afionga le taita yola malo. Afionga le palmia sunga la une le mali toa. Le ua tempo la taiva fonsi schmidt. Ia yola tua afionga. Tali ai le taunu mai o le sa o na fionga I la mamanu le malo. La fionga le taua ana. Ia tui male li fano wa le toa sua la wi le lua. Na misa fo yo na masiofo. Ia le pe mai tawantu o na ua taunu mai le sa o na fionga. I le au mamanu o so tatu malo. Tano mai na le sa le fionga I le au le malo. Tu fo I ali panu le malo wa fo I le fa faoina la na fionga manu. Ya elo na fioanga. Ta pena I le tatu fa moe moe. Alasi uanga nei le nuu ma le afioanga o te loe whapena ia te lo vaenga le atunu. O le lava e manu na I tātou malo, I tātou whale I o mai on tāpena ina e le nuu ma le afioanga. Na ua tau au atu I whasolo la na fionga I le ama manu wea mise fo I o le masiofo. Tanu foi sao whainga so mai whawhengainga. Ia. Whengainga ia le nunei o mai moso. Le ua taunuan o taunuu. Ia. I le nei tai au wa le wha moe moe. Si kau fala la va ki o pakianga vai fuso ko mai kala ka mau si kau fa so ko a le ni ma ni ko bla e kau sai le ale ko a ko wa ni ka ya moleso le ga mo ma lunga o ma ko mo fie mo ma ko fu pa mai o Samoa ia I o makan e ai foi o vai makangi e a kawakaka o makangi ola ma makangi e kau iai vai peau ia konga foi ia mo koe lau a le kua lama ia e kua makangi ola e pui malu no ko soifua ma so mako ola e ia fia no ko sa ia walava makangi vale o le basi. Logo lai pangua e whaungo le kaukai. E wā kalava yola
ile lofa malang lelei o le kua. O mapu ai, o sapu lani upu o le kua. Samoa le ainga wa uma wa kofi. O le akungu foi wa uma manu fatiki. Ma wa malepe foi le paleri o kupu o wanga kofina. Ia walawa kupua mauka ma malai fonga. O kongu le ar ka awhi le ilawa se kaukai. E saa ngole ngole. Ia i foi maia. Le ango Samoa. O le ama mala. O le ua foi. Palangu maa mea. Seu leo se mako upu le kaya malesu. Kaya ilo mako leo pakawa. Yako le pionga le makua ya pakawa. Lala kayaku kalenga ikawa makua yako maka unge mamangu le leo. Te kapo inge ula ainga wale o malie malifale mafuku. Afioku le mofkama ya belea ikangani. Makua le mamangu le leo wa kifea mkwala. Ya ikangani le malai. Siyo mako Bape noi, pakalofa. Awale si mayo loko fala sinka. Waku mawar mai le so matfa boy. Tele o mako upu se fa fe loi wal paia pale kalesia. Sumai malafi mai o kosa se kon. Ya wa fa fe ngai ka tablangi o ka kungu. Kai foi lea, wal ka ko sangi ngai ka hea. Paia fale malo, mamaru fale akungu. Yo mako fa feloi, ma pakalofa. De maio lo fionga, le mamaru, o le malo ko kokasi o Samoa. Malo masiofa. Lama fionga, kui malali fangu. Vale ko swalo bine lua. Malo fionga le masiofa, fa mausili. Leina. Mako fa feloi ma pakalofa. Wale mai male filmai o lua fiong. Ninguém fa moi. Filmai e poia wasu yo le fongo se confia. Filmai o fiong al kuya kuwa kam se sefi malo masiofo ya filia. Ai kagane foi le filmai. Malo fiong le lau. Kia mapsua. Mako fa feloi ma pakalofa. Wale filmai, poia maulunga yake ulua. Ole fongo le sui confia. A filmai. Se eu leo sama ko uku. Wale filmai o fionga ina li pare mia. La suma honorable. Na uli o mali toa le watea. Ola tava fosi smith. E fape foi lo fionga ile fatua. Tawanu foi cá. Tupea. Pafeloi pakalofa i lua filmai. Pafeloi foi i mawalunga wal paia. Ile ainga mingiska. Ya ikangane foi le filmai alo film. Ile fof kalai o mauko Samoa. Ya ikangane sui mamanu o mauko le parmen. Na filmai makalamai am. Nako fafeloi. Ya warka poinga lo fio al ko faiva lo fio pa ke riki ya mese lo ai na san bala awa po ile ya ka ko malo se si mai papo Your Excellency High Commissioner of Britain, welcome to Baimoso Kalofa Malo Sefu ya o paia masa mo Wale so markayau na fomai akua. Ele mau ko murgu sekolah kaya boy fakaka ye suga ya lufu. Baliye mabai ko la wa e kausinga ku sama. Ya ke ganye foi ku sala maunga. Ya famibelo ya fakanga ku mua ya le boy. A foi so ma ku vai. So polea ele mo sala fai. Ya ma ku fa ku loi fu fa
vai kuku makingau. Makia i kuau, se iau mai loa. Ia e kaingangi, ia wharekoi. O pa ia masai o e Samoa. O leo ma mapupu e ai, ia la alfanga, o kama alfale marmakua. Ia se awhianga waru na korua mai, na pakingu o mai mosu. Na kumagaku lea, ia o paia whare akumu, o paia whare maro, o paia whare karesia, ko i le inga i le ua. O kako o dia marmonia i asu, o whare whiunga le pānia o le so, ia kako te whapa iai, i ngā renga lea, o ko sira iai, ia o le moko o le mau. Ia o māku magaku lea, ia, marawau man whārualu. Lau sunga mosa, malau sunga whapea, ia kongo ia estolo, ia paia leo whainga wenga kākongo, la whakuia, kāko saungi ngā mak, ia kārsi ai, whamoimoi mose lau fie, ia ringa kailea si whapa iai, kāko ngā wenga, o leo mai mom sisira iai Samoa, man malo ngeka. Fausiaina o se whare, fausiaina o se aturu, fausiaina o se rumara. E maua lo rato marosi, ma tau nure manuia, e a tau kai i le tua. O se wala au ina ia whala o lango, ma le loto maurano i le tua. A o whaatino, ma le whamaoni, o tātou tiute ma whaiba o ngāru mo iai. Tau ana upu, na ndole nei al tupo tavita. A fai e le ati na e le ali le fale. E ngaru e fua i nga tau o e ati na. O faa mai e tu mau, ma faa mai e mausali, e le na ono le poto o le ata mai, ma le malosi fara tangata na fausia ai. A o le tainga, o le awai, ma faa manuianga le atua. O fale uma, o fala tonga uma, ma malo uma, e mau tu, ma mau sali, ma lango na ola, e a ofu i natu, no natu soifua i le atua. O le te tala ina o le lei maota, o le lei fale, ta ua o le falo le mau. I lena o le tātou poto mai te tala o se ngānu inga fau, ma se fale fau. A le Faamanatuina lea o le tana whaasolopito. O le tātou mālo, mononanga i mai lona Tutoatasi. E le ngata o le tātou whasinomanga. A le tāua o le whainga tauranga o tautua ama o tātou mātua. O whai i rangi na lātou tōrau. O wā o le neimaota. Se tasi lea o mōri mau tāua. Le whainga malanga o le tātou atunu o Samoa. Mai tau i ringa, mai tau ti ngā, ma pua ngā yasu ma mai. Lea ua o mai, te taraia manoa, ma whamanuianga, mo le tātou atunu, ma le numana. E ma whai e le nei whane, o na whaasauina, puipuia, ma tau aveina, le tana whaasolopito o tātou maro. A o na o le atua na te puipuia, ma whamanuia mai, le numana i o Samoa. Tāua foi leo le manatu au tu o whiwhilia le mālo. Whai ma au tu o le Faamanatuina o le ono si uwhata o sango le Tutoatasi. Samoa ua tasi o se amatanga fau.
Wa o le fale le nei pa le maota le nei. O le whaatusa leo se atunu e tu whaatasi. Ma ngai whaatasi I ruma I le lotu ngatasi. I se amatanga fo. E ala I le tainga le atua. Peo na wala uina I le atua me tangata. I se o langa fo e ala ia ke miso. O ia wala uina fo I o tātou wa tunu Samoa. Le ia tātou Samoa vali whaatasi I whaatua tua. O le whaamoe moe ma le lotu ngatasi. Whaatasi ma le atua. Mai whaisarama. A puia le nuku. Ua tua I le ai. O le nuku wa whiriwhiria e ia. E whai mona lava tofu. From the very first words of Psalm 127, the words, unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. It's a reminder that all human achievements, whether building a house, a nation, or a future, find their true strength and success only when God is at the center. It's a call to humble dependence on God, while faithfully carrying out our responsibilities. Firm and lasting foundations are not built merely with human wisdom, human power, or human resources, but through God's guidance, blessings, and presence. As we come together today to officially open the Faamanatuina, this is just more than unveiling of a building. It is the celebration of Samoa's history, our identity, and the sacrifices of our ancestors. So as we dedicate this space, we are reminded once again that the strongest heritage we can leave for our future generations is not just a beautiful building, but a nation built on faith, unity, justice, and service to God. As we proudly celebrate the 64th independence of our beloved country, we highlight its theme, Samoa United for a New Beginning. The Faamanatuina symbolizes a nation standing together, remembering its past, celebrating its present, and moving forward in unity under God's blessings. Just as God calls His people into a new life through Christ, He is calling us all, and especially the people of Samoa, to walk in faith, hope, unity, and righteousness. As the psalmist says, "Blessed is the nation whose God is the Lord, the people whom He has chosen as His heritage." May God continue to bless Samoa, her leaders, her people, and this new Faamanatuina as we together move forward, united for a new beginning. Elelei mea umawa ya Yesu afatasima ya o te filemu so se aluenga ulelo umatai o te loto atu fili ma sasa sisi po waya sila fi ole feitu ole mai romata o te faya pe Onisi na o matou mo'omo'oga ma fa'amoemoega tama. O mea lelei uma lava matou te mawhai o na whaia. Te a whai o loto ia I lau whio. O so se mea foi ma so se fa'amoemoe e au wai ma iai lau whio. Na o mea leleia ma mea matango fie tupu mai ai. Whamanuia lau whio. No matou malo Samoa. Iona tai tangata no uma.
Faamoemoe pe ona ngata o lenei aso, o lenei vai aso, Faamanatuina o lona tutoatasi. Ia faamalumalu pea a aoaga lelei o lau afio i luga o e matou uma. Ia faamanuia foi a matou malo faaloalogia ue fai malaga mai so seitu o le rolagi. O matou auai ma mafuta faatasi. Faamanatuina o le tutoatasi i lenei tausaga. Maui o matou luga uma ma lo matou atunuu o Samoa. Ma lau whanau kevisiano o laulangi atoa. O lou manuia, o lou filemu, o lou alofa, ma lou wangalelei. Ma ia mafuta ina pea i matou e lou lava nganga pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Pena sai markai kainga ka ku sanginga kala lu yai ka ku fa mo nge ka au fa fonga le pa i o le malo mo le ku e mesin ka ku nge ka au fa ka skaimi o fa fulu le fa ka nga ungi ma le lewa fa kaya la ku nga lenga fa le nganga le nge ka au mo lu ku sau la ku fa pele ka ku mai ka ku po kalami ya o singa pupu wa ya wale kalanga o le mau ya mal mau ko le mau lea ro ko e mal fa lo le fio ka mainga ku ya ko ku kam CCF ya afirmaya mo la sa nganga ko la maleleng ya se kalanga ya le mau ko le mau ya lo nga se o mai ka ya ngei e mal eu ku se sonia man fa lo o le na ua whaafeilo ai, le paia o le tae au nei, le fio o paia wha le malo, o le fio paia wha le tunu, o le na po iwa sao noa paia wha le kalesia, wa te talaina la tatou mafutanga le nei tae au. A vela wa o masui, o le afionga le na le tui atua, e momoli atu aiso na finangalo, e tusa o le tatalaina o le mauta nei, e a mata lona finangalo, i wha upunga wha pe nei, ina nei mea ane uangalo. O le mahatani sauninga e wha manatu ai, e na mali liu i taua, po e na mali liu, i le sailinga o le tau whionu. E matua le sauninga i upu nei. Ina nei mea ane ua ngalo. Ina nei mea ane ua ngalo e le ima wafua le manuia. Ma le toa file mua le atunu. Ina nei mea ane ua ngalo. O le tofi o le nuu. Ma le sa o le tonga o tangata. Le sa ili le toto malingi. Ina nei mea ane ua ngalo. Ia tātou whi au mā tātou ngā luenga. Ia le sa ilinga malo. Atua a. Mama atua. Ina nei mea ane ua ngalo. Le lofa le mawae o le atua. Ina ia whaia le nei mea mawhailonga ia te otou. Pe afe sili mai a o tau whanau, i se aso e whapea. Pe se a ea le winga o nā maa ia te o tau. O na o tau tali atu lea, ia i lātou. E whaia fōi nā maa, o whaamanatu, e whaababau. O ia maa, e whaamanatu ai lea lofa
o le atua i lana whangang. E le ngata i lea, e whamanatua i le tau mawhai, ma tō whatafonga sa whia ngai ma i la tau. E whamanatua i le pūlenga sa wā, ma tā mai sa whia ngai ma nu. E whamanatua i le ulua i tui o tā mai, o mose lea. E whamanatua i le sa wā, ma whaingata, na mafua o na uapule sea le nu. O ia mai whamanatua i le taatoafa, ma le taa mau. E whamanatua i le whebaebae ai. Ta whapea mai nisi. E maa pulenga sawa, i lo le whapita uli o whea ngai nei ma i tātou. O ia maa, e whamanatua i le tofatofonga o le whaatuatua, o le nuu o le atua, a wasa hao o ina whaitaulanga i ni atua ese. O ia maa, e whamanatua i le whaasful taustanga, o ta se le nuu o le atua. E mafua i se a ona tau whaamanatu. A whai fōi pēna whai mai le matua, ina nei mea ane uangalu. Ina nei mea ane uangalu, i le taimi o lo ua solo manuia ai le alofa o le atua. Ina nei mea ane uangalu toftafonga manisi ngā luenga whita matua, na whaia mo le sailinga o le tofi o le nu. Ina nei mea ane uangalo le alofa o le atua, e awala mai, e na ua uluai tau mawhai tangata. Mua, on tātou tau mawhai, o na muli mai lea, o ana pisoa soani, e mai lo tātou watua. Ina nei mea ane uangalo, so se mea le lei o le olanga nei, tātou te maua ngā lue, ma le tali ti ngā. O le mga sina o te se mai tausanga nei, lua sefulu ono, e ato ai le iwa sefulu fitu tausanga, talu o na tupu le whaalawelawe, ua tātou tā ua nei, o le aso pong saha. Ma ua o mai ai a te au le langona, ua ao o na tātou mapau le loto. Pe awhesi ni mai atou whangau, pe mafua i se a ia maa. Wao ao o na tātou mawhau, i lene i aso, i le tatalaina o le maota o le mau, po o le ofisa o le mau, i le matua o lau tautalanga, ina ne i mea ane a uangado. Ina ne i mea ane uangalo. Toe ina sa taitaina se i bae atu. Le alo ali I matama ainga, sa taitaina le mau nei. Ina nei mea ane, masi ofo, sa taitaina le mau, ata mai tai. Fai mai ina ua tuliloa e New Zealand, ia tai o le mau ai whaapea le mau a Samoa, I le vau. Ai sa tali ta mai tai. E wha wau le nganga te te. Sa taiteina e masiofo. Le nei mau. Ma nino wha mau maunga. Ia I lato. Sa tūlai. E renga tai lea. Tātou ia tātou mana tuai. Tō fotofonga sa fia ngai ma I lato. I le taimi o le sailinga malo. E manatua le aso pongisa. Whaapetai I alo Samoa. La tau sa whaasuafaina. Po le malosi o le nuu. Ta tau mawhai e lawe a I tupuata msese le alofi le tolu. Sfultasi la tau. Na uma le soifua I lea lava aso. Ta lo whai a te oe. Tui maleli I whanu. Si oa ana. Pāwhetai le atua. Na lavea ina lo soifua.
mafai ona whaawau, ma ta isi le Nelsoni, ma isi tai tai. Le fionga ia mta afa whamuna, bunu umua mua, le ngā luenga le mau, na taunu umai le whāsifuru, ma le 5 sifuru. Whaafetai, le tūla i mai o tupuata ma sese mea ole, na whaaua wina le ngā luenga, a tupuata ma sese le alofi le tolu, ina ua masoe i le mau. Toe ina nei, tui malele whano, o tupuata ma sese mea ole, ai whaapena ia ta isi Nelsoni, ma mali e toa, tanu mawhili le lua. Na lato whaatuwina, ina ua ioe, le malo au whaatasi. O le aalo Samoa. E sa ili lo na malo. Naito e ina la nei. Tawhia ngai ma le whita. O lea ua tātou mala malama. I whai ngai malo whapenei. E te tau o na malosi. Se whaawai whaatuwai se malo whapenei. E lua ni whonotanga a le whono whaawai. Mua ta si iwa 5 wha. Lua ta si iwa ono o. O i tātou o le atunu o mua le atu wasa. Maua lo tātou malo tutoatasi. E o ia New Zealand. O sapu le i tātou le nāba i tau. E le i aiso na whawa e o mai le aso. Ai i tātou. Te ua whaafetai. I le ngā luenga whita. Awa e ui le te. Ai ana le malo losi fo ina i toe ina ia. Ia e le maua lawa se tātou malo tutoatasi. E tele whita ina nei mea ne ua ngalo. O le pine i le maota lea. E tō whāna mau ai lo tātou ai. E manatua le maua pule. Tātou te manatua i o sua. A ua le te tau o na ngalo ia i tātou mose. Tātou te manatua ia e sa i li topi o Samoa. E Tausaga o pule New Zealand. A ua le te tau foi o na ngalo. Ia e na sa i lia le topi o Samoa. A o pule ai si amani. A wa e ui ina tau mamai na mai wa na o se whaatamale malo si amani. Ai le o se kaulone Samoa. Ai na si la fia le leia la waki. Wa pule e sea Samoa. O le tofi o la waki maena langolangoina la na mau. O le tofi o Samoa mai le atua. Ia pulea e Samoa. Ma o le taofi le nā, na mafuai le te o le malo whakaisalika. Mai uai, ina aunu ua le tūla whale. Manesi sa a whauruli ei le nā mau. Sa so o lea, ma le mau le tasiiva lua ono. Le nā wa whafonga mai, i e sa taitai le nā po i mau. Le nei taimi, tu lai mai le maota le nei o le mau. Ia o tātou manatua, e tele whita, e ano hai whita, ae sa le i malue ai, pinangalo o e na sa ilia malo, na sa ili le file mu, ina ne i ame ane o ngalo. A toa fionga nei tai au, sa iaia tātou wō sa langolango le sa ilinga malo. Le leipa New Zealand, pati o le leipa. Talo whaena ia li o le atu maoli. Le afionga ia Sir Maui po mare. Ai whapena le fionga ia Sir Apira na ngata. E ui o la ua o minista fito i tonu le whainga malo sa pulea sa moa le nawa i taimi. Ai sa tu lai. E whao o le te i le pulenga sa whai ia ina i o tātou tangata. Lea la.
ina nei mea ane a wangalo e tele tofutufonga o iluma o le tatou savalinga nei a o le fisili o fea eani maa faamanatu o le sailinga malo i le loto tele i le le faavaivai i le saili i le file mu la wafionga le di palmia vai atu le fio le ao le malo le vasenga su iao ma la tō masiofo se ua faafetai lau faamaite e moni aisi o mātou tamā une o mātou sa tawhena a wale se lau tausanga ai ui lea se ua faafetai lau tō wha o le nei o tātou pe nei le nei aso le atua pule te tele ua iu le finangalo le tui atua o le a tu wha atu ia kopi o le launga ina ia mawhai o tausilasila iai i le awanoa i te tono maota pe a mae al tauninga nei ma lo ufa alo alo tele so i fua ma ia manuia Sai male alanga foi o pulanga i mau ngi kaio foi masu ia wale kanga fionga ka mai ngar ko ya ko kam sisef ka ko kele la fionga so mai le ale sa gwanga ku warka ku was pala umar fa lolo la fionga ka ile ku la fionga le ni pa bia na sunga la ule le male ko la ka va fosse smith ya mo la sa gwanga la fionga O le a whata ia I maunga wao, pa ia o le atua siri ese, e au le tātou tai ao ma le aso. Toa ia I maunga mawalulunga pa ia o Samoa, I ona tūlanga whalupe. Ai whalepa ia I le tai pa ia o le malo, a wale sa inga senga ula I le tai ao ma le aso. O lea ua maea o na tātou momoli la palapa o malo. O tātou ave le vi inga ma le whaamanu ma le whaafetai le atua. Ua tau nuu le aso sa tātou momoo. O tātou tatalo I a tātou whatasi se taia ula whapenei. Ua talinga whai fia longo le malilenga le tama ainga. Le tui atua ina ia toe whaatepa tātou. I le aunga o le aso ma le wha moe. Samoa, ia fifi le mupea. A ia ngā, lo uola I le nei mea. Ina nei mea ane ua ngalo. Le tāua o le maota ma le lau ele le nei. I le tala whaasolo pito o le sailinga ma loa Samoa. O se taoto ngā ia sā I le taeao, ono ni ufi wa tutupu ifo I tino ma mauli ma le langona. Pe ato manatu I le soifua whaitaulanga au tātou tua a. O te mua I tai le to te vai. Ma o whapoi la autu vanu, a wale pa ia o tupua ma le malai whono. O le whanua, ma lona tapua whanua. Tulauna ia vai ala. O le maota e fio ai le tama le fale. Laua fionga mataia. E fio ai le matua ia patau ave, ma le uswari. Ua mamalu foi tau basa mamalai. Ala la tai oe une mamanu le leua. Ma le mamalu e au ngā malie ma le whale anga fulu. Ua paia foi le pēa ma vai tangutu. E fio ai le tupu fia ia whaumuina. A fio usoli I ma tamapa. Fio ai le tele
matane le bao maleota maliu mai le fosa fa pe le tawaitu ma sa fa inga atua o pa ia foi o foleata awala afifio tapa au matama al fale su mai alo le maria toa maliu mai lau to fa fa pe le pule tua ma le fainga o fa pule maupu ya te o e foleata o pa ia o sa ma fainga o le o poto i vai ala nei le foi wa maluta we le pa ia au fainga luenga totofi le tua lau susunga il taitai o le sauninga a mosta reupena ma lo au ba wa fia foi le pa ia ma walunga o le tatou ma lo i o na tulanga falupe io lau fionga ile au ma malu o le tatou ma lo ma lau ma siofo lau fionga il tuia ana tui ma leili fano pa le toa sua lau vi le lua io lau fionga sui o fono sui tofia lau fionga tu pua tamasesi ma lau ma siofo io foi le fionga i le laulu ai mai se le va se tolu pui o fono sui tofia a fio le malo mai fafo tui palmia min sta lango ma le pale menne o Samoa o pa ia na o Samoa le wa tulanga falupe ma ua maluta we e ai le so i vai ala nei ono le aso ua tatou mai fatasi ai tatou te patipatia le lofa ma le anga le lei o le atua i le Faamanatuina o lona malo tutoatasi ono sfulu ma le Tausaga taluai ina nei mea ane ua ngalo o le mau faavae Samoa o ana nafi e fau ai le so a le so e fau ai ana nafi e le to e talatalaina le taua ma le anga o le talafasolopito Samoa ma lona tulai mai a tulai o tatou matua e asasaina le gasu o le taeao ma le saʻiliga malo mo Samoa mo le lumanai e ala le faamautuina o lona faavae e faaleatua auā matagiu feagai ma le ata faleū mautuagiagi ma malae ola manafoaga o le fatu lenā na fau ai le faavae o Samoa ia faavae i le atua Samoa ona o mai lo leo tatou matua sei fatu le ano fale o ai le ano fale o Samoa le ainga o ainga tupu ainga o nofo ainga papa ma ainga te faifa o le ainga wa uma na tofi mai le ai se poto le ai se babe na te to sui ala ia wa ta oto a se ala o e o il faavau o le Faamanatuina o le ono sfuru tausaga o le tatou palemene ma le tatou malo o fua vaia ia tatou te manatu ai le o gaeleele lenei auā na leai le galuega le na ananafi e leai le aso o le au le toe au talaina le malelega le fioga i le tuia ana papena foi le saunoaga le fioga i le tuia atua ua taoto ao se alao i latou uma o e na feagai ma le galuega fitā o le fale lea ae tauia ina faapito augafa se tala e uiga i saʻiliga malo lenei vaitau e momoli ai le agaga faafetaitele e paia ma le mamalu maualuga o le tatou afioaga nei lauafioga le tama le fale mataia ona o la outou faautautaga oo ma le faautautaga tatau na talia ai se valuvalusia o aa o le fau ma avatu ai se tualalo ina ia toe faatulaʻi lava le maota lenei ina ia ua nei galo i ola
Ma ia ua na iu fitia inisi o fuafuanga ma maufau. Ele ai seisi maufau a Samoa wa uma. Wa uma leo singa taulanga o tatou matua. Soe ile ala mata vao. Ona o le sailinga malo mo oe mau ile so. Ina ia aua nei ngalo. O tatou maua uli. O tatou maua manu. O tatou maua ula. Ona futi lea. Au tai au maso whapendei il whamoe o tatou malo. Te o tatou whatepa tupulanga lalaba oa o Samoa pe whawhea na whai maia. Po oai lea. Au lala na mea sa whai mo lou sa o le tonga Samoa. O le aunga le nā mo le whamoe le nā o le tatou malo. Whataua le osi ngā taulanga o tatou matua. Ma ia tusia ma wha mau le tala wha solo pito. Ina ia mau, ma ia tautino I tupulanga whai mai. O Samoa ua uma o na tofi. Luas furu tausanga taluai. Toa uru whale le palemene luafe luas furu ono. Sama mafuta ma le tamamatua ia patau ave e tuale. Tama mafuta ma le tamamatua ia manu lele ua la lango fatasi. Tama mafuta foi ma ave au Niko Palamo. Muri ai nei le fionga ia manu lele ua pale tasala. O lau lava lea talo sanga. Sa fai le nei luas furu tau sanga. Toi fatu te falo le mau. Toi fatu le falo le mau. Nina ia aua nei sola mangalo. Te mea na fai o tatou matua. Le ua tatou sapi ai le fale o puna oa. Teitai o le so. O peo ni ufi e tutupu le tino. Ina ua tatou poto le tae au le nei. O lea ua fatuina le maota le nei. Mori ele nganga whaftaitele le tatou fioanga, mai se lau fionga, I le taitai o le tatou fono whavae, manu le leua pa le tasala, ia mo le tō whānae, au wā le wha mau popoina o le tatou wha moe le nei. Tasi lava le aunga, ma le wha moe o le tatou mbalo, ina ia mana tua pea tala wha solopito. Ina ia o tatou wha manatu ai le ngā luenga whauao whaupo, e o tatou matua. Wailoa ai, o tatou tangata whatau wa ai le lalo langi atoa. Awa le sailinga malo na tatou tutoatasi ai e vea. Matunu, mua, o le basa Pasifika. Tatou te whatu lai lo tatou malo tutoatasi. O le ala foi lea, whafonga tapu ai mai a Samoa. Toi whafoi ai lava le tatou malo le mesa tatou masani ai. Pe ao le taimi o tatou tutoatasi. Whai le Faamanatunga o mesa whai o tatou matua. Tolu aso. Au alu lava, lua aso, tasi le aso, afa aso. E amatatu nei mo le lumanai. Ia tatou whataua le tatou aso le tatou tutoatasi. Nai leo nisi aso fau e toi whatu mai. Awa isi aso fau. La tau te le mawhai o na whatu salia le aso le nei. Le aso na tatou maua ai lo sao lo tonga e whaavavau Samoa. Ina nei vale tu lima le whai ngā malanga mo le lumanai. O le ala lea. O le matuatu tua ai le lei o le tatou whai ngā malo. Ina ia ua nei to iai nisi mau fau e whauru fale mai le atunu. Lua fes fulu ono, ta satia ai la ufai ngā malanga i upu whai o malo. E aso fo le nā, ta usau e loa su ilo i e lea.
o le whailonga o le tūlai. Ina ia Faamanatu, le sairinga maloa matua. Ma ua vea nei ma tōninga au tua le whatua tua i le tua Samoa Utasi. Ina ia mau i whaavai o le malo. O lou malo tutoatasi lea na saili fea. Na saili le saili ngā malo le toto masaa o tātou matua. Ma mea whainga tā uma na lato wasa i le nga sua le tai au. Ina ia aua lava nei ngalo yola. E o tātou whianga nei, tele ati na e tā ua, tau te maua mai ma whamanuianga le maota lea. O ma voi tātou whasoa lau whianga le tā marwhale, ia ma le pa i o le whianga. O lo tu fesili tu pulanga whai mai, po a mea na tutupu, o a mea sa whai ai, o ai sa ai, aua nei ngalo. Aua e le ai se talafou, wa umma na whatatia le tunu. E le to e sa ilia se matalalanga, e to e fofola se fala, o i nei lava, na fu ai le sa ilinga maloa Samoa i le maua pule. Ma le paia, ma le mamalu o tūla toa, tā lato wasa ina le ngasu o le taiao. Le taiao nei, a mai atu le tātou maftanga le nei, o na ngā iro lei taiti e whau, e awe le whaalo alo le tātou malo. I tūnga mau uma o tama inga. O e na latou whai ala ngā luenga. O na o se pine e Faamanatu. O na ni moonga mo le nei taimi. Ina ia aua nei ngalo. Latou taulanga na osi mo tātou. O mafu ai o na tātou patipatia. Mo tātou maua lou malo tutoatasi Samoa. Pata iso mātou leo. Pa ia o tātou nunei vai moso. Tatala le avanoa. Tātou whasoa. Nisi mea e whaale leia atili ai le maota lea. Ai mei se whaamue moenga. I le tala whaasolo pito tu whatasi. Ina ia maua ma whauwhaunga. Ai mei se mea le lei mo leanga i mai o le tausisia o le tala whaasolo pito. Ma se a kaib le lei. O le tūlanga o le whaamaumauina uma. O whaamaumaunga sao. I le amataina o le tātou mau. Alofa mai le atua pulpul te tele le nei aso. Atu uama le fua ma tatala le whiri. Pamanuia le atua i mamalu wha le malo. Pamanuia le atua i mamalu o le tātou nu. Pamanuia le atua i le tala lea a wale au whainga luenga tutofi le atua. O si fsosoani, ai titi al tātou malo e tau walatu le maota le lea. Lua sfuru afe e tā la. Manuia le Faamanatuina o le tātou si Singapura. Soifua mai manuia. Whakase ko wao sei moni le ngā pākai, takupi ai le sāwinga māpangopi, sāngua mapunga pangua le sunga, ia lauli le maliko, le li pālemia, kai fune le malu, whafkai kele le ngofionga le li pālemia, e se kai mia ngā, paule le whakanga unge mangu lewa, e whafkai e sāunga ngā ku le ngei kai au, me whālualo. Kaku o mai, kaku ngā ruenga lea, se kala le ngā ruenga, no ko whafonga, ia o lela ka mo foi ko whakalenga li ngā kua ia ko maga ungi. Sa vava lua mo le whionga ia Pakele Ricky Bernard ia wān whawhenga ngi ngā lueng kele. Ia ko whale ngā kua ko maga ungi man whāluan. Walevang o mga o kala ese le melea. Yo e mafoi sia. Lango le kulanga lao unge la longea. Ai pe kai. E musu mai le mauri o kwa. E kalangoa mai a kia. E musu mai le mauri o kuia kwa. Kupua o lenga masoe i le mau. E musu mai le mauri o mingao. E musu mai le mauri o kuia. E musu mai le mauri o velo. Ai maise kua a o le kakoa kungu.
nga sa ili malo wale maulea. A whapupu whalpenga vai moso. O unge mamangu le laua mo la ainga. A kalakala le ainga unge. O le kuia kua kupua kamsese efi. O le sunga le makaya o le kama le fale. Ma le makua ya pakawawe. Ma lou aunga malie. O nga kulanga alawa ma maoka. Lalongea ma vaiala. Aingo mangule leua. O nga makua ko ala makiufea. O le ngofkama le suafa ya melei. Pa longa falanga fulu ma le malai. Unge mamangule leua. O le ainga kasi. O paia Samoa o la ule koyo iai. Lewa umanga fola le kako fala li se unga au ku. Pekala iai pe sa unga iai le li pale mia. Ia mare fonga le asu. Ai o la fanga kongu le malama ma vili kongu le ifia mainga. I le au ku. O le kala le ngaluenga lea. E lima vai aso. Ma whakingo e ngaluenga lea. O le lima foi leo vai aso e pupu ele kala o le kupe. Kapua inga. Le sao la inga sa unge. Ia kungu mamao sa mo ngei. Mamangu le leua mo nga inga. Se lau valus fulkolu wafe. Lua se lau. A ku iai mal sosongi le fionga le kuia kua kupua kamsese. Fikus fulu wafe. Au mai mal sosongi le fonga whawai. Se lau wafe. Au whaingo le kupe nga whausia ai le fale. Lua se lau valus fulkolu. Afe lua se lau fikus fulu. Te makawangi. O le au le ko laulauinga kai kokasi le maau. Ma e nga foai. I le ngaluenga lea. Nga paulo mangaku. Ma le au ku o leo fausia le fale. O le aku se whaavakele o kousuafa. Ma whaamauinga i kala whasolpiko le ngaluenga ngei. Ko ke silasila iai se kaimi. Pe ao i ngau fale i kongo le fale lea. Ma le fale foi lea. E le asasi e pule nga unge e pule ai. Pawhekai kampangin pisingisi sosang mai. Kwai pika Ripley. Neti stoa male ainga. Whakupeinga ungisi vaenga le fale. O tais. Fix. A maise o kausinga le au whenga luenga. Le au kamuka. Le au uli male kaiao. A whakupe leanga luenga kele. La ulu Henry. A mangi restaurant mal whalekua ya moana. Masingi sa whaonga inga. Awa lava le whamoemoe. Kampangi suau o le pipi. Le fionga ya sa mau ma le kampangi. Sisi inga o i vivi i lunga. Seanga Philip Wen PPT. O le Pace Coast ma Mavili. Rudy Nawa o le ongeonge. Le oka ma le kampangi a le te kao. O mori ma kokonga uma. Fa ele kise inga o le fale. Le makua ya kiufea ma le kausi a melangi. O le business system. Ea condition ngā ua uma o whapinga. Te pule ai, ma le whalekua o le leinga o le tais, ma le awhe ka la. Kui a kua kupua kamsese efi, ma le ainga, sa kamsese, fikus furu awhe. Le pale mia, ma le whonga whawai, ma le whonga whaleaka, ia ngā uma whailoa kuri se lau awhe. O lau whapkai whapikoa. Sio ka mawha le anganga, la fionga ya pakele Ricky. Le msesi nga kem fayong fausia le fausanga le ambayaso. Pe kai o le komai le fai fe aulingei. O kousi le fia nga luenga kikele. Le ala fo ile nga faingo fia e longo finga ngalo. La ngai peo se uso e kiao. O le loa fo ile mamafukanga. Sa manga lue fo ile nga luenga. Au pa ula fa pakele. Pafkai professor le akisi. Ili te tai ninga o mamangu. Au mua au waa. O whale alupo. Whanonga ke o filo. Mai whale alupo. Ma lo wakali. O Michael Sopoanga. Lo wakali. O Korio Joseph. Mikaele unge. Lau miu ke vanga aviko. Ma le tim mai moa moa. Whaftai whapikoa se o ainga sa unge.
la nga malia o alo fanga o uso ma ko fa finge o ka songa mala ko fanga sanga lulue le au ma le po le ama kanga nge nga luenga le kapuainga a uso pakele pekelo unge brother Sefo takta pesa mino ila o ko fa ko ma le ku alalo mai ya kiau le kapuainga ianga kama fangau avai moso ia kungu mau ma Samoa a lea wa ku le faila o le falenga ia moa e mai e lau iula e pou ikoa inga ngei me ange wa ngalo le koko masa kama sese le lofi le kolu ku ia vele ma mingau o ko kua a mo kako makua sa faa ungu ua ma sawa inga ili sa ilinga o le malo kuko kasi o le kako sa o konga lea ua kako iai. Whaaius whamkalanga a ka apel fideli po lau ilangi ma Samoa malo whainga malo. Ka mainga Samoa koa lea o le malo sui o le fongo sui kofia le pale mia ma le kapingeka whamasingo sili ma le senga whamasingonga whaululunga o makanga luenga makampangi soifua ma ia manguia lo kako waso. Sei kala fulngan wen. No more ai kala. Te mafua ngo kusili fa kakele la ko fali wa mkua ya kala ka ku ngan wen. La sunga la alu el maniko. Ta ka ko feiloi markai ke fongo le fongo fa vai ngai ku malo. E ngo mkua ya mangleleu. Ka kase ai maringa mkua ya ko mago unge o lukangaka. Pai masui o ka kongu sei falu golongu ya le finga ngalo lo fionga ile li pa le bia o lo fingalo molonga ngo kainga ngai ko ya maka ngo fausia le fale le a lo ngo foi leo le ngai ngu fia ka sango ka mo foi mai ele ka sango ka mo foi mai a walu suanga le vakele e mongia o lef ko mo war ka ya mo leso ma fuai sea le fingalo lo fionga kai kai o le kungu wa fuai le fa moi lea o lau sa nganga ya mako unge manglelewa makai salo au kilo le ngalwen ya le loa pe 50 grand o lau sa nganga lea mako sa vali mai malelewa maunge fafo o faya ki ya unge malelewa o le aselu fa fonga fingalo le palemia e fa mai unge ele fai pa ke le riki inga wenga 50 grand sila fia mo ka ko malam o le fai fai dia ka ngal wenga ka milionga e fai ai wi le e fai ele kuwa va venga ke kele mai le 50 grand o la wo fionga le di pale bia mar ka ko malo ku yai mar sala wa ya le wo ko fa fonga ile so le wo mangingor kalo ku pele so lo ko mau mar mesia o ainga marka ko go mai masangi wo lave pisingis o lea mo ko lau fikalainga le ngam kua le la ko mawalunga la ko mau o wali nga venga lea o kala pa ke riki ya mau ni o nge mamakai lea ele winga o le fale lea ya le winga o le fale lea o mea uma e ka kawa ngai se maa e fa vai ai fa moi na fuanga lea o lea la mako ka mawhaiaku, ka kuo o mai lesi vaenga ka hua lea. O le kala lo ia o le maa lea. O le fingalo a koa lo le maa lea. O le kofa lea. O le fionga ya pake riki o le makua i faiba. O le ngei ngā ruenga. Lango iai ma le ngā makua ya ko manga unge. A wale wha pālang inga. O upu ia i pipi i le maa. Ia, ele se mako sao ma pakau ma le lewa. Le angai leo o le mako malama i upu ia. Ewi lea. Kalau marfa lalu, na wafionga le masiofo kama inga ku ya ku kamsese la wafionga filia tamsese, afio maya la wafionga ya seikakala la iar ka ku male o so lo le male o kinga o ka ku dipingi la wafionga le masiofo a tonu malasi se so ngif
mai le fengal masio fo mai nga suele le ufir ka kuma ya o sa ngoa le fengal masio fo upu ya lo kusi ngai lunga ka kuma ka komedia e vai fo ka kuma lu fa moli Taile no fole tua mo ne yasu. O upuia e le maa. Papalangi in memory of our ancestors who fought for our freedom. Samoaina e mana tua ai i e tatou tua a na fina wina le tatou samitonga. ya ku pakase ko au ngau ko pa ponga Muli muli whaftai le tua e mana tua pea. na lo fa tai lo fengal masio ku ya kua ku sai male kala lo ia ka kuma na lo fa kai ka komedia ya si fa go i fo lu benga fa nga solo ka ko po kalame lu malasi ya mai alonga ka ko mai le si vai nga ka wo ka ko po kalame le o ki ngor ka ko dipinge male kalai nga lo ia o le mau ko le mau ala wai mal fa lo alo le o fenga le masiofo le fenga le ama malu le malo ko kasi o Samoa le o fenga le makua fa mosili e nafo tu i male li fano ya fe mai makala mai a mo le o ki ngor ka ko dipinge le fenga le di felela Tula yatu le ava male whaarara tele lava. Mai ane le pa ia ua pota mai le nei tae au. Ia te au le nganga fia. E momoli atu ai le whamalo ma le whaftai tele. I le awhio anga nei. Ai mai se foi. O e uma ua mawhai o na fsoswani. I le whaatuina o le nei maota mata ngō fie. O le mea e iai le nganga o le atua. E iai le saulotonga moni ma le fia. Le vi ia pēr le swafa o le atua. I le hausia ina o le nei fale. E mana tua ai pēr. Tua a matai tai. Sa lato sa ilia ma lo. Sa ilia le saulotonga ma Samoa. O le mea lea, Samoa e aua nei ngalo. Samoa mo le atua. Samoa mo Samoa. E mani a tele, pangono lea. ya sei pakipuki mai o fionga al masiofo sei kalai for ka ko fai ko fa molmole la o fionga ia fa tai tele fa lo la o fionga sai male o kinga ka ko ni pingi mar kalainga ya ka ko ba ko ba ya salor kai mirngai ala wa ko mar fa lo ka ko fanga malo ka ko malo balauria ya afio mai makala mai au ya la ufio le malo le malo sui el fogo se confiel para mia ka pengeka ya afio mai ka lo aku ka ko ngu sa mo poco e ya se kai mi o ka ko pe mai ele so pa pe foi marca ko media fa molmole ya un sai mai e ya kai mi ko ke afio e ko ya nga pu ele waka ya le ka ko nga venga wo fa penga fa pa yenga nge yas ya afio mai lo ko pa ia mai mo ka ko nga venga ka te kulunga Pulea inga ile chai la
te pamana apea. E komana ta umai ea, o ali ina apea, e toea e apea. Tamba se a e lailo, i le tau mawhai a ole maua Samoa, a ole nei ua pātalaloa, a o whea e le au suelatoa. O miti o le mautalia le mala au, usalama pe whaafola, tusa pe whaafola o pe whaaulitau, pe whaasala e whaamama. Si lai lo le minga, Samoa e a olo rua ta ama, wanu o le po ato a marea, fesa e a isola i to mama. Tumu ai la pule ono, tula i mai a se isa utao, awane i e toe whanolo i fai ale tamalo. Samoa, o tō whai whale o le paria, i ainga marato tama. Ainga i le taito o le tua, o atoa nei o Samoa, o tō whai whale o le paria, i ainga marato tama.
solo mai le ka penganga o kalinga sua wal pa i o ka ku bala ulia la ku pa i o le fainga malo mar Samoa poco ya salo le la ka ku resi vainga ya ka ku pukalame fu inga manglele o maunge ya marngengo wa wal ngi kayau ya la kalinga ngam ko manglele wa Au kala ukufia le mainga mo yai kuyakua ngai mungu afsala o to pai ngai kayau pai o Samoa o ka asalo o leo ka ko poko muri fuyaku fuyaku nei pai ala yo anga suai kama alfali awala fio mai lo fionga ya malu malo lo fionga i kuyanga lo masho papa pai como sui kofia i lo fionga i kuyakua kua kam seset ya papa foi de papa lo fionga lau kaya malu fenga malo i lo fionga i di par mia malo falkua kaya malu ka penaka au Samoa poco il ngai kaya e mo i mawinga na ka ku ngarbena on mera ya ele kel se upu le wa ko fa yaku de kaya wa le wa manga o le wa mai o pa la o mamalu masam fanka o ngai kaya o manga ku le o le aka u fai fa wa on mera ya alo mai la se ka u fai vai le fio anga ya o nga ai papa e kaupea nga o aksu maku kala ila o fionga ile di parmia ma le fainga malo wa malo ko fa wa ale maku fa kai kele lo ko mga kumai ai mai se sele ko ia ngai ka au wa ma au ia ile malo ia marka ko fu ngai ka au ya lo fa mai le ko skai mi fa abwa ku su fa makala al mai ya o maku kam fainga la alwa Pena vai di fufakuku akaba aina. Ya, wo foi. ya almaya lo fionga i kuyanga lo fionga ya malu malo Samoa lo fionga ku i maleli sang o lo pakamali le o fowa ya so pakupu le wa fowa fowa ku le la momsa
le. Aptai fa tupu. Dai le fa tamali e ka wilo. Ko fai valo fi ao. Quarto sino al malo real malo. Tao pala le. Dai de maau. Memoriaku i afe kala. Aptai. Dai fa loalo. Ma wonunga lau ko fa loalo ni kayao. Lau fionga ile. Sui kofia. Lau fionga ile kuya kua. Kua kam SSF. Lau fa kamali lau fawak. Aptai maau. Dai fa kupu. Dai fa tamari. Lau sao alwak. Ya, suang awa, moriak, mangpalang yang paling kupe, Afrika lah. Aptai akeu. Kalau fikai dia wafawak, kau ngalia. Sao. Orang kau faham lagi lau fioma. Lau fioma itu ya kuah. Aptai fa loalo. Walau ko kama ko ke fa melo yai. Kay lama. Ya, memoria aku le. Que kusi le Afrika lah. Tao. Leo ka kala konga. Konga ma hulunga wala balau ko. Palolonga. Kai falol. Ya, lesi le fionga ile. Sui kofia, ya lau fionga le papa, lau. Ya, almai. Dai. Lau fa kamali le ufuwa. Kai falol. Kai fa kup. La mom sale ufuwa. Dai. Akeu. Oleh pak mari dia o ya ile bang palangi faling kupe ile Afrika lah. Aptai. Dai. Pa mama venga. Ya, le fikai ile kau ngalia. Sao. Ya, Sao falale. orang kau faham le lau fionga. Le laul, Sao. Sao falale el konga ile so kala.
Konga e fa me melo ile kungu. Leo kakala. Ongo loko mangaku. Ya wale. Sui fongo sui kofia. O yaku ya fikala. Kai de au malus. Kai de maau. Lo fianga di kai o le malo. Lo sunga la uli le mali koa. Lo fianga le li pandia. O lau fa kamali le ufowa. La momsa fowa. Tai de keu. Eu fikai konga leo. Lau fokare lo fionga le pan mia. Sao falande. Afkai le mangaku le. Di palbia. Ya mai se fa mai keo be. Koe fa mangaku ai ya. History ka ko kungu. Moli aku ya Afrika la lea. Kai keu. Kai fa lo alo. Kamala ku. Lo fionga le sui par mia. Lo fionga mul bola angalosa. Ya. O le kofara le lo fionga. Kai fa lo alo ma hulunga. Sao falande. Moriaku ke kusida. Ya. O le kofara le fionga le ai komisi o le malo per kangio lo ka kofakasi nge kaao. Aftai. Kai le ko fa mau. Kai le fa ko kanga le fio le fionga. Moriaku ke kusida. Aftai. Tai fa lo alo. Mabave mana mama. Ulai. Ya fa ma hui le la ko nga gwe ma fa kai. Afkai. Tai le. Pa yo la ma. Kai le fa maluinga ngi fa moi. Ole kapingeka. Mai ko ina sa ko mai luma. Ya, yo muli, ya. No kofara yo muli ya le. Ke kusida lo fionga. Aftai. Miska. Aku le minska ki a ko inga foi o ka ko mokel. Ya. Kofara le ngam kua ya ale. Bela ale. Tai. Lau ke kusida. Kai fa lo alo ya King Ali. Ya. Le fionga ya mo fa wo. O lau ke
ke kusira. Tai mau. Kai faloalo. Ia lo fionga o lo kofa. Paunga. Tai. Kai le au malus. Lo fionga angasaka. Ya ufuwaku lo ke kus. Tai. Kai faloalo. Lo fionga la un fausia ayongo. Tai. Kai le. Oina wa. Kai faloalo. Oi mas. Ya lo fionga masinga lupe. Tai. Lo ke kusi fuwak. Tai. Kai le. Faloalo. Kai foi le mongaku i. Ya Ska o kabinet. lo fionga o lo klein of slai bi ska of am sionga. Ya lo mai lo ke kusi la. Ya, foi sala. Alwak. Wow, foi uma cacopia. Sala leu brau. Oh, mas não Ia. Ia. pa malu wako sile kuvale. E sai singa I paure. Pa yaku. E ese mi ska ngalo. Ya, ya o ia ia le. Opsola. Ska va msingoma. Walu ya te sola ida. Walu. Gol mi ska fa koanga. Lewa. Ya mi ska fa koanga. Fui mono. Le fionga ngafkasi ya fui mono. Ese si que o pau. O mai al mau kalep. Ya. Olewa. O mai ai a yo ngai miska. Ya. Ili wange le final bueno. La sunga amosa. Ya. O kofanga le lofion. Aptai, tai falol. Ai mongaku ni. Tai sauninga. Sanga. Wa ku lungo ma ko. Eu kusila. Ya ngawa lo. Tai keu, tai nei. E al sunga ya fapea. Aferia, kofi de Fua ngawenga. O fale la opción. Sunga ka sim kangalwenga. O ya ku ya fe kala. Ave lungo ma ngavle ke mo mai makong. La opción le que akomo. La sunga le msio. Ya. O la ko fale. Le msio le muri kuikua. Sunga le que akomo fai fale. Afaftai, ai mongaku le. O finga foi le Ya. kansia. Moria ku ya fe kala le Alo al ke que afomo. Tai falolo.
Ai pelenga. Wale au fanga longa kofi de tua. Ya mangwi ai me uma ko faya. Ngako le ko fa ke le sa ma ko upu nge ka ao. Le foi ba ya ko ka ko por kala me pe un ku ing mai. Fi ngalo le malo nga ya kasi ma afa ku lan ka ko fa moi moi. Ya. Mo fa pelo ma ko upu nge ka ao. La o fiona ile kama ainga. La o fiona ile malo le malo Samoa. Mala mo siofo. Pa pe foi la o fiona le kuya kuwa. La ufianga pua kam sese e fa pe foi e pa pa ya la o le sui o le fongo sui kofia la ufianga le li par mia o kmao ku o maror ko fa ka kele nge yasu le uma o kapengainga ma le fa mo moe ai mai se kapengainga le fa la le pe o ku mai ya ele ka fa ya e masangi le kupu ya na fa kupu ya fa penge Ali. ale we ma au le sore le parmia o le malo ku kasi Samoa i le luo sfua mo fa pa ko le sa ma ko fa kalanga nge ka ha ma ko ke fa malu wa ku ma swa ku vai malu pu ela pa fa le kaulo ko sisila se ka ma fa inga ka ma inga nga ma suma ka ma fa le la ko ma inga mo fa pele ya lo fa ngia le ku ar fa ko fa inga malo ya sanga ya ai kai awalo fa fe ngai fa fi ka o le olanga ngi ana ma ko ka ilo fionga le li pania awa ti ko ka ai kuwa alo luma lo sa papel fe nga malo la ka po ya ira vai moso lo faiva Aftai. ya lo fa ngia le kuwa ngi ya so ka apel ka ko mafkan ya nga le kuwa le nga kai lea o le upu le ola le nge kai au fa ke kele mo le launga ma le ka pe ngai ngai uma ya nga le le ku le nge yaso pe ka ko malolo e fa ka si mai e ku ya ka ko uma fa fu lo le ku lo so fua la o fiona le kama ainga la o fiona le ku ya e fa pe fo i la o fiona le ku ya ku ma lu ma siofo e nga nge fo le spongo sui ko fia pe un ka ko au nge kai au ya lo fa mai ko pul kele ya fa peonga ko aku fa mangianga ya muir malo le ku ka po e be so il nge yas muir kele fa mo mo so fua mai muir Wa fa malo kalai manglewa a se le wa vea lo fonga fai ma ko fa ka mulmut ya wale fio kupua pa ya mawalunga fo ya wale fio nga kule afa ka usidi mea le siama o ko yeli nga fai fo le lupe le modi nga ifo mala ko afa ka puya fo si fa ka pesenga e par fe ngai mala ki longo e masui nga mali nga ko kia nga vai nga lo nga kule ngai kwaso o le asa fe kalai unge ngai kai au pole mga kala lalo me kwai nga yai ai onga le musunga mauli ya mafu ai na mau per ko vai ai fa pega foi le musunga mauli le fionga li palmia inga ya ko fa ku fanga le ale ukule ala malbila ole mangaku awalava ele fai ngo fie kau kinga o kama ngala ko fa ki goal fa mo moe ale wo poko ai va yala ngai o ngol fa mo moe ngai yaso manga kulele ko fa lo longa ile ko kele spam kalanga masinga lupe e lo fa ku o le va fu al fa mo moe o le va foi ngo ko kapena wale fio mai o le ama malo le malo me masiof sui el fongo sui kofia le fionga le di palmia pa pe fo el capeneta e mai se o ka ko foi nga malo e suo sunga i fa fenga i kaulang
ngongi mangua wale manguia o Samoa mo kayao le wa kepa iula o kanga iula a se le wa maka mio e pe kalainga ngai ali paka wa maka fia vai safa makwai ngai safaiga le wa fa mo le o e pe kalainga ka mai kai o so yalo ngai mai mangu pa malo fa kai lo ko fa lo halo le wa papa umwai o papa fali papa wale yaso malau ko fa lo maulunga o fa pe leo o fa mkalanga ngi kayao o lo ko fa kamali e lu afe kala Afkai. o le ko fa il ngai ku o le fianga e ko lu afe kala Afkai. lima afe lewa ku le shaki le la molmoria awal maau Afkai. o le lua se fulu afe mang le leua ma le pai o le fianga le asa sa ngoa iai le fianga le palmia e o mai ngai le kasu lua Afkai. ya mai kau mai punge o le la folea o lo la folea kasi le afe kala Kai. o le fa moi ga lo koko e lua se lau kala malo fa kai ya o le kakalo le fionga le kai o le kumu fionga le di palmer sunga la au le mali koa ya lo fongia wa mea wo fa nga o le yaso la lo ko nga pakia no fenga e wa nga luega le a ko fa ku kumu a ko le akua yonga ilonga sosia e kele Kai. manguia kapau mainga manguia fa ko kanga unge mang le leua le lava loa al ka ko fionga e manguia le lo fo le akua ya malo uma mako upu al fa la liu mangai ku alo fogia le al malo mal masiof sui fongo sui kofia mola ko fulkua le sunga al palmia la uri al mali koa ai mai se oli ka peneta ya pa fengai ngai la la manguia foi na lo fo malanga le ka pa au soi fua Masinga. Ngala fisidi. O me okupe ka we misai ka ngaka. O unge le onga mele nga saupo oa. O le lewa le kua keo fo eno le ngalo ya o ya se ka kofi o fakas. ole ko ole ko se ka ya ko le sio o kia ko inga le ole au ke lo ole kala mafka ole ma o mang le wale ku mal ko o lo la fo nga ka se kala mal fa yu ko lo se kala inga e lu se la ku lo Kai ya. Pa manu luaku ole ua maua se kasi o kamara au ngao le ngu le kam faingo o meio o sitsengi pa ka ko ngaka ma ku le pe unga fa mangile ngai lo fionga ngai afa ngai ya o la ko fa le u maua ko le ke ala la ngai pa se kai le ngaku mai ya ngai afa nai ya e moria ko ke kusira pa ko ya malo si pele fingau i la fionga a wala fa fenga yai mare kam fainga ole visa free fo le mo ka ko uma ya sao nga mea mo Samoa ya me si fo lo fa pi a fi ai man Pacifica ai la kalinga la kwa vao po mas melupe ya o lo la fo le aftai mang le leua ya ore kwa la fo le man la ka go tai ka le falol ya ang fanga kaile mango upur ngai kao ang le le ku ko kaliwaku ya kuli au no inga o ko manga le ku sai ma upur ngai kao ya wa fo ni ngalo ya ka ko le ngai fa mo pe on ka ko mafukai e ko fa fangu ma ya ka ko o ka ko kwa o e nga sai na su o kao ma le o fa ilangi a le o ka ko fa ya sparfo e fa manga ko e pe on fingalo ya le fio le li pa ni tai ya fa ngai ya mo mia kele la so kama Nga kolewa ko i fola o sa wala o feo ngai le miniska pai ma fonga wal pa ya maulunga le mai kalai foi le ko fale ngam ko ya maulelewa fai ma fonga wal kam fayak se fa ko pu mas fa lalo ya wale fe mai kala mai ao ngai ka ao
ngakulea ya malau malfaalualo la suga mosa paia la faingalwenga sikaku kakalo ifamai kaku wasa umalor kakal kaku kaku fangkabi kawalunga lor kaku famomo e fionga masio leo le malo ya fa pe foi suyo le fongo se confia ya la suga mosa ai mai so matou aturu atoa o lou manuia o lou filemu o lou alofa mo lou agalelei paia mafuta ina pea i matou e lou lava agaga paia nei se ao o le faavavau e faavavau lava amene ya aftai lo sunga mosa bala waku mal fa lo lua fionga me sofo kamainga ya fi mai lua fionga ka volunga ka ku fa mo moi ya wa mo lunga ngi ya so vai moso hey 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 allo ya fakavili so mas pamangia murka ko fa momolinge ya so hipip kasi murka ko fa ngamalo mana kungu hipip ko eu po vai moso ringe kaya fa kele la fi mai manuia foi leso so ipo
nei o vai moso e pei ona hiai I al tātou polokalame o le ono sifuru Tausaga Ole Tutoatasi o Samoa. Ia taulunga tuai ma tātou whaasalaunga tusao mai nei I le nuu o vai moso pola fioanga o vai moso I le nei fo iaso toi taliwantu le tātou ofisa o tu I mulino.